Ting, tabi mo. Gulong ba? Pang bangkingan mo. Belikod. Be, putik ko bangkingan ah. Pagtakad lang. Be, naman sa mordalan. Putik na sige be. Simplang group to. Sige guys. Walang iya to. Giduhin mo gasolina mo. Baka matapon ha. Okay. Next. Putik na yan. Okay ka lang dyan, Lan. Okay yung daan dyan. Radyo. Okay daw. Sige. Okay daw gulong. Ang daan. Sige, sige. Banti mo. Banti mo. Lalay ka lang daw. Lalayan mo ka. Siguraduhin mo ka sa daanan mo. Tarik yan. Oo. Oo yan. Bumba-bumbahin mo ha, primera. Bumba-bumbahin mo lang. Yan. Putik na daan. Kaya naman.